Mars ili kutali ndi dziko, koma ndi imodzi mwa planeti imene anthu akhoza kupitako. Venus ndi pafupi, koma ndikotentha, ndipo chamoyo sichingakhale. Elon Musk akufuna anthu apite ku Mars. Ulendo umenewu ukhoza kutenga chaka. Monga tikudziwa, ku Mars kulibe anthu, madzi akumwa, zipatala, magetsi, mafuta, ngakhale chakudya. Zofunikira zonse zidzayikidwa mu chombo ngati mujamachitira nthawi zonse. Ndiye tingoyerekeza aumbana ndi chimwala pakati pa msewu, chombo chaphulika, palibe angawapulumutse, ndipo mathero amoyo adzakhala omwewo. In addition to that, pasi pano timatetezedwa ndi magnetic field. Mwamba mmadusa mphamvu ya magetsi kuchokera kudzuwa. Radiation imeneyi ikhoza kuononga khungu ndi kuyambisa matenda ngati kansa. Anthu opita ku Mars adzayenda chaka chimodzi akuombedwa ndi radiation. Kodi akadzabwerera moyo wawo udzakhala bwanji? Mwachidule, this mission is between life and death. Mars inayandikira malo amene kuli miyala. Kusamukira kumeneko ndi ngozi, chifukwa miyala ikhoza kutiphinja. Ena akhoza mafunsa, kodi miyala imeneyi inapezeka bwanji kumwamba? Pamene dziko limayamba, planeti imodzi inabadwa pakati pa Jupiter ndi Mars. Koma mwadzidzidzi inaphulika ndi kupanga mapisi a miyala. Kuyambira nthawi imeneyo, miyala yakhala ikuzungulira pakati pa Jupiter ndi Mars. Koma nthawi zina, mphamvu yokoka, ena amene kuti gravity, imakankha miyala imeneyi ndi kuyibweretsa mbali ya dziko. Potero imayamba kuthamanga ndi liwiro. Kuchita tsoka, tonse tikhoza kuphinjidwa. Akuluakulu, zaka 1.4 billion zapitazo, chimwala chachikulu chinawumba dziko. Mapiri anamwazikana, zomwe zinachititsa miyala ina kupita m'malere. Patapita nthawi, miyala imeneyi inalumikizana ndi kupanga mwezi. I would like to ask the honorable ministers to listen to my contribution. Then if they have answers, they should be able to be given a space to respond. 1981 zinachitika umachinga. 1988 chisenga mboma achitipa. So they should listen first and they should come up with solutions. That is why we put government in place. Akuluakulu, dziwani kuti miyala imadusa pa dziko lapansi tsiku lilonse. Imakhala ing'ono, zidutswa zimatigwera every day. Koma chodetsa nkhawa ndi miyala yayikuluikulu. Mwachitsanzo, 2004 asayansi anaona chimwala Apophis. Ndikuti pano chikuzungulira malere ndipo chidzadutsa pafupi ndi dziko 2029. Posachedwa aonanso mwala wina 2024 iye 24. Umenewu ukubweranso mothamanga kwambiri. Ndikuti pano wanyamuka kale, ukuthamanga chiwiro cha mtondodoka. 7 years from now udzadutsa pafupi ndi dziko, ndipo uli ndi kuthekera kobweretsa mavuto by 2032. Chimene chikuchitika, asayansi anaona mwala umenewu mmene ndakuzirani kale kuti miyala simakhala mu orbit ya Earth. Miyala imakhala pakati pa Jupiter ndi Mars. Koma gravity ya Jupiter imapangisa miyala imeneyi kutumphuka. Imatha kutumphuka ndi kuwera mbali yathuyi. That gravity imachita force mwala umenewu kunyamuka ndi kumabwera kuno. Ndiye panopa mwala umenewu ukutchedwa kuti 2024 iye 24 wanyamuka. Ndi mwala ukulu kwambiri. They cannot keep on responding or shut us up so that we should not speak. Kumayi kuno anthu amene amakayikira amangochita kufuna mupite pa Chichiri museum mukaona mwala
umene unagwa ku Chingale boma Machinga. Ku Zomba 1899 zinachitika, 1905 Nkhotakota zinachitika, 1944 Kudowa. Ku Chileka Michiru Mountain zinachitikanso. Ku Chisenga mboma Chitipa zinachitika. Lero tikumva za miyala yosiyanasiyana. We must be very careful.